Астандартқәеи ахархәареи атехникатә ихылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы еиуеиԥшым аҟәшақәа русзуҩцәа ҳҭыхратә гәыԥ рыцны шьыжьнаҵы Ешыраҟа амҩа ҳақәлеит. Уаҟа агазтә баллонқәа зҭиуа амашьынақәа рымҩасра ҳазыԥшын. Сааҭбжак ааҵуан еиԥш агаз ныҟәызго амашьына ҳақәшәеит. Аспециалистцәа ари амашьына агәаҭара иалагеит. Амашьына рныҟәцаҩ ашәахьеи аԥшьашеи аус иуеит. Имашьына 48 баллон акуеит. Баллон цыԥхьаӡа иара акапан амоуп, бжьаратәла 11 кьыла ҭазароуп. Ирԥыхьашәаз 10 баллонк амашьына иақәырхит, урҭ ркапанит, агазтә баллонқәа анорма иақәшәо ирҭәын, аха абаллонқәа атехникатә ԥҟарақәа еилаганы амҩангаразы амашьына иҭан. Иазгәаҭатәуп баллонк агаз 900 мааҭ ишаԥсо. Абаллонқәа ақәхны игәаҳҭан иаҳкапананы еиқәшәоит акапани иҭоуи. Атехника безопасности ала абаллонқәа аарҳәны ашьапала иахьықәгылоу ала арахь ихазароуп. Нас агәаҽанызаара иаҳҭеит, ҽазны даанаҳкылар, аштраф иҳаршәоит, акт ҳаҩуеит аорганизациахьы иахәаԥшыртәы, огнетушитель, асрок цахьеит. Иҿыцны иақәиргылартә, иахәҭоу ҟаиҵартә, абас агәаҽанызаара иаҳҭеит. Дара абаллонқәа рхаҭа бзиара шԥажәбеи, рыҿҳәара? Рхаҭабзиара макьана поверка ҳәаны иҟоуп, иашьҭоуп, 5 шықәса рахь знык иҟарҵароуп, асрокқәа цахьеит абжеиҳараҩык. Убри гәаҭатәуп, нас акт анаҳҩуа, ианаҳашьҭуа, ианаҳҵоит, идырҽеиртә, аповерка ҟарҵартә, ишахәҭоу ала. Анаҩс абазақәа рымҩаҿы игылоу агаз зларҭиуа амашьына агәаҭара нап аркын. Абраагьы раԥхьа ирԥыхьашәаз 10 баллонк амашьына иақәырхит акапанразы. Амашьына рныҟәцаҩ иажәақәа рыла, баллонк агаз 1000 мааҭ иаԥсоуп ауаа иахьырҭаху анагара налаҵаны. Араҟа игәарҭаз абаллонқәа агаз анорма иагырханы иҭан. Абарҭ аклапанқәа убома, абарҭ бжьысуан. Абарҭ анабжьысуа, ари ацәцо. Ҳара иҳаман нахьхьи ираҳҭо. Уахьынтәи иааҳгоит, иҭаҭәаны иҳарҭо. Абра ҳабжьоуп анахьгьы арахьгьы. Абаллонқәа агаз анҭарҭо, дара роуп иҭазҭо. Нас ишәырҭоит, иҭаҭәаны абас ишыҟоу ишәырҭо, да. Лассы-лассы иҭашәҭәои агаз? Сара абыржәы абри амза аҩбатәи рейсоуп. Уигь сзалымгаӡеит. Есыҽны аус шәуама? Есыҽны соуп. А суббота и воскресенье для нас праздник нету. Ҳамаӡам ҳара праздник. Абри апраздникқәа иаашәымбази? Абра агаз ыҟам, агаз сымами? Абра сгылаз роуп, нас сцароуп, авызов сцароуп, ани сцароуп, пятый этаж ихазгалоуп, четвёртый этаж ихазгалоуп, третий этаж ихазгалоуп, 10 тысяч аԥара соуп. Абаллонқәа хәыҷык рхаҭабзиара бзиазароуп, аповерка ҳәа иҟарҵо асрок цахьеит, ес 5 шықәса знык иҟарҵалароуп. Егьыс акапанга иақәыргыланы игәаҳҭаны, баллонк кьыла-кьылак рыгуп, 4-4 кьыла рыгуп ҩ-баллонк. Ари анорма аҟны иҭаӡаӡом. 100 граммк, 200 грамм допуск ҟанаҵоит иахьҭарҭәо. Уи ауеит. Егьыс амашьына ахаҭабзиара бзиоуп, амцарцәага, огнетушитель ҳәа изышьҭоу имоуп, зегь рықәшәоуп, дара абаллонқәа рсрок цеит, аповерка ҳәа изышьҭоу, ес 5 шықәса игәарҭоит знык, амаркировка аҭаны иҟарҵоит, убри агуп. Иалкааз аилагарақәа рзы анаплакы ахараԥса аршәахоит. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә ихылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа иазгәарҭоит ауааԥсыра зыргәамҵуа азҵаарақәа рзы аекран аҿы иарбоу аҭел аномерқәа рыла дара рыҽрымардар шалшо. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.